Barasiah murni, lai ndak ado tamasuak situ hak urang. Insya Allah mudah-mudahan. Lai ndak tamasuak di situ pitih kabau gilo makan sawit urang ko jo. Tu lai. Tapi kalau masuak lo situ, yo ndak doh. Jadi mudah-mudahan ndaknyo awak bisa lo ndaknyo tahun-tahun yang akan datang ko bisuak bisa lo mangikuti jalan ibuk ko. Dalam rombong awak nan kini ko, liau baru nyo dak, nan lah pai dak. Mudah-mudahan banyak pangikuik tahun-tahun yang akan datang. Ko barangkek bulan 2 ko doh, masuak ko ka barangkek doh dak? Bulan 2 doh ka barangkek, tanggal 24 bulan 2 ko. Doh nan ka barangkek. Ya. Ya, kok doh nan ka barangkek, datang capek. Ya. Bapak Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mari kito, apo namo ko, marenung sejenak. Siso umua Allah masih sayang kapado awak, Bu. Saking sayangnyo kapado awak, banyak saudari awak, tetangga awak sabalun tahun 2023 ko lah lewat angkek, lah lewat japuik pulang. Tapi nan awak sampai ari kini, lai masih bisa yo sehat walafiat, bisa yo barusaho, bisa yo baraktivitas, bisa yo basobok sarupo iko. Iko lah nikmat yang paliang gadang nan kito rasoi sampai ari kini. Nah, tando kasih sayang Allah tu lah ka awak kini ko bisa awak sobok sore kini model ko. Apo banyak saudara awak sabalun 2023 tangko barangkek, barangkek pulang baliau. Nah, tu tando Allah sayang juo. Ka awak sayang juo, tapi agak labiah sayang Allah kapado nan lah maningga tu. Nah, kanapo? Allah tu lalu pastikan kalau ambo iduikan juo engkau, agak saminggu lai, takuik beko engkau mambuek doso. Mangko ambo wapatkanlah capek kan, itu. Berarti labiah sayang. Awak nan iduik kini ko sayang juo. Nan partamo kato Allah, kalau kurang kapatangnyo, tolong tingkekan mah. Bagi duit sama. Tambah-tambah. Kalau banyak buruaknyo, nyo biasonyo, tinggaan mah. Cubo mah tambah. Jadi sayang juo Allah ka awak. Ikolah nan wajib bana kito syukuri. Jan kito lewat juo lai. Kadapannyo jan kito lewat nyo lai untuk manumpuk amal soleh, untuk bekal iduik setelah, nyo manusia yang terbaik, al-kayyis. Manusia yang terpintar, kato Nabi, adalah mereka itu berpikir, berbuat amal untuk hidup setelah mati. Tu manusia nan paling baik, nan paling bagus, kato Nabi, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Manusia yang paling buruk tu, kato Nabi, dak lo payah cari tu, Bu. "Wal ajizu mani atsba'a," yaitu mereka inan nafsa. Manusia yang paling terburuk itu, kata Nabi, mereka yang selalu mengikuti hawa nafsunya. Nah, jadi kalau mereka manusia yang paling terbaik, kata Nabi tadi, berpikir untuk hidup setelah mati. Nan nyo pikia ni, iduiknyo dek nyo jarak azan dengan iqamah. Iduik awak ko jarak azan jo iqamah nyo, Bu, dak lamo-lamo ke. Jarak waktu subuh ka waktu suhur, waktu suhur ka waktu asar, asar ka waktu magrib, magrib ka waktu isya. Tu lamo umua awaknyo tu. Iduik awak ko tu lamonyo tu. Ndak labiah daripado tu doh. Jarak azan dengan iqamah ciek. Apo kato kecek tu? Lahir diazankan, mati diqamatkan. Tu inyo tu. Jaraknyo ndak lamo iduik awak kadang. Jan kito sio-sioan wakatu nan tingga ko lai, antah barapo lai kalau agiah dek Tuhan ka awak. Antah lai ado syukur-syukur lah ado 10 tahun lai. Bisa lo pai umroh agak tigo kali lai, Bu. Syukur-syukur kalau lah sampai 10 tahun lai. Kalau gak 10 hari lai tingga lai. Nah. Mangko, marilah kito samo-samo manumpuk amal ibadah, ya, jan kok dapek kelompok model ko kito pertahankan, jan sampai kito tinggaan, jan sampai kito lalaikan, asal ado jatah waktu, asal ado giliran waktu, tetap kito untuk hadir, untuk manggali amal soleh, untuk iduik setelah mati. Kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan sampai awak baleha-leha, mubazir namonyo. Mubazir masalah umua, mubazir masalah harato, mubazir masalah waktu. Ko banyak bana yang terjadi. Pertamo, mubazir masalah waktu. Yang dimukasuik mubazir masalah waktu ko tadi, wakatunyo abih untuak maleha-leha sajo, untuak karajo, ha, untuak aktivitas. Nah, sudah tu mubazir Partamo mubasir waktu, nan kaduo mubasir harato. Ya, iyo ya. Nan partamo mubasir waktu, nan kaduo mubasir harato, nan katigo, apo tadi tu? Ya, mubasir umur. Nah, mubasir umur. Jan sampai umur awak mubazir, jan sampai harato mubazir, dan jan sampai waktu mubazir. Mano nan dikecekan waktu mubazir tu tadi tu? Ka umah, ka palak, ka umah, ka ladang, ka umah, ka ladang, ka umah, ka PT, ka umah, ka kantua, kan itu dah. Ah, itu sajo nyo, ka umah, ka kantua, ka umah, ka kantua, ka umah, ka sekolah, ka umah, ka sekolah. Ha. Nah, kalau seandainyo mati dalam tampek yang duo tu, mati di umah, atau mati di ladang, atau di sekolah. Ah, nyo tambah ciek lai. Ka umah, ka sekolah, ka umah, ka kantua, ka umah, ka ladang, ka umah, ka ladang, ka umah masajik, dak masakik doh. Nah, ka umah, ka kantua, atau ka umah, ka ladang, tambah ciek lai, ka umah, ka umah sajik, ka umah, ka ladang. Iya. Ya. Nah. Nah. Ka umah, ka ladang, ka umah, ka ladang, iyo, tantu ka rumah sakik, tau. Ya. Ya. Iya, ka dapur, ka sumur, ka kasur, ya. Kasur tu lalok urang, itu. Ya, istirahat. Itu. Nah, itu namonyo umur mubazir. Itu kan mubazir sajo namonyo tu. Kenapa? Urang yang samacam itu kan ndak dinilai oleh Allah umurnyo ko tadi tu. Ndak ado nilainyo umur urang ko tadi tu. Kenapa? Karano umur ko tadi ndak diisi dengan ketaatan. Berarti mubazir umur urang sarupo ko tadi. Banyak kini ko nan model tu. Banyak urang kini nan manukar masalah ibadah ko dengan aktivitas. Manukar ibadah dengan harato, manukar ibadah dengan karajo. Ha, kini ko urang bakaja kapado dunia, bakaja kapado karajo di kapado ibadah. Ambo badu batanyo, ambo nan ka awak nan hadir kini mah. Kan ado tu tigo. Partamo, karajo. Nan kaduo, baralek. Nan katigo, solat. Ha, kan tigonyo dah. Iyo. Karajo, baralek, solat. Tu bagi ibu-ibu dah. Iyo. Ah, solat, mano nan labiah, apo, nan wajib mano itu? Solat. Solat. Ado dak acok solat ko tinggal? Dek nan duo ko. Dek nan duo ko, ha? Acok dak solat tinggal? Acok. Ah, nan paliang banyak tinggal dek mano nan kiro-kiro dek nan duo tadi? Karajo jo baralek. Ha? Samo, ya. Kalau bagi urang nan bakarajo, mungkin tamasuak dek karajo. Kan misalkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya, kok tangguang karajo ko lah sudah lalu. Sabananyo kan ditinggal tu. Tatapi nan banyak ambo caliak, nan banyak pi dapek kami wawo tanah waktu baralek. Baralek tu ambo duo salatnyo tingga tu, zuhur dengan asar. Sababnyo barangkek sabalun zuhur dari rumah tadi lai. Ah, beko baliak dakek magarib kan. Ah, tu. Nah, kalau bakarajo nan acok tingga zuhurnyo. Sababnyo jam 4 lah istirahat. Karajo. Nah, kan dilalaikan tu. Pi lalai ya, basangajo tu. Nah, jadi silanyo, bakpo supayo nak jan mubazir umua awak ko tadi, mangko diisilah dengan ketaatan. Nah, tu ndak mubazir. Sudah tu mubazir harato. Mubazir harato ko tadi kato Nabi, ya, Quran mangatokan, "Innal mubazirina kanu ikhwanas sayatin." Perbuatan urang nan mubazir ko tadi adolah manjadi kawan, mano nan dikecekan mubazir masalah harato, tamasuak urang nan bapoya-poya patang manyambuik tahun baru, tapi di obai lai dak ado patang lai dah. Lai dak ado lai dah. Iyo, lai ka masajik kan? Ha. Nan bapoya-poya patang, tujuannyo marayakan tahun baru, raun ka ken, raun ka nyak, boli iko, boli iko, buek ko, buek ko. Tujuannyo dalam atinyo marayakan tahun baru, itu tarmasuak kato Allah tadi, "Al-mubaziru li ikhwanas sayatin." Mereka itu manjadi temannya, ha, tapi Kalau di kelompok nan ciek tu patang, insya Allah lai dak lepas tanggal 1 tu kami patang, ya, kat patang. Bampek nan dak hadir, ya, salabiah tu hadir sado tu. Kan. No, lai dak do kalua doh. Lai dak do kalua doh. Itu mubazir doh. Ya, itu mubazir. Kalau contohnyo beko di acara tahun baru patang, panggang-panggang ikan, panggang ayam dan lain sebagainyo, tu mubazir namonyo. Itu tu manjadi ikhwana syaitan kecek Allah Subhanahu Wa Taala. Karano itu bukan hari rayo. Tapi kalau hari rayo awak, cubolah tu rancak mah. Dak do lah, dak do do. Dak do ampak. Dak panggang ayam. Tapi panggang jaguang ampak tantang. Paralu wak sikapi mah, Bu. Doso nan ka paliang banyak dapek dek umat Islam, nan ka paliang banyak sampai hari kini, nan ka paliang banyak dapeknyo pado malam tahun baru Masehi. Tu nan ka paliang banyak dapek. 5% orang Indonesia merayakan. Sabab urang kafir dak do turun nyo ka jalan nyo lai do, awak. Nyo dak do magang mercun lai do, awak. Ya, nyo dak do. Nyo malam tu kalau urang Yahudi tu malam tu nyo bakumpua di tampeknyo, nyo maatur rencana untuk tahun yang akan datang. Badoa. Sudah tu subuahnyo jam 7 nyo turun ka gareja sampai beko jam 7 sore. Tu karajonyo. Ya, ndak do lah nyo jam 12 malam tu, ndak do ke nyo kalua rumah tu, urang apo tu. Siapo nan mangantian, eh? Awak. Ha. Urang nan manjago-jago, apo nan manunggu-nunggu detik-detik tu kan, ado detik-detik jam 12 tu, ha. Nyo sangajo manunggu tu, tigo doso sakaligus dapek nyo. Lai dak, ya? Yang salah-salah. Dikecek ulama-ulama kito dari dulu, ulama-ulama besar kito dari dulu, yang paling banyak doso dapek dek umat Islam adolah katiko tahun baru Masehi. Sabab nyo lebih nyo utamokan tu daripado tahun baru nyo lai, lebih nyo utamokan itu. Orang satu manggang makan ikan tu diagiah kawan, nah. Kalau diagiah urang ndak do doa nulak rasaki tu. Kok dapek jan sikuak diagiah, agak tigo ge agiah lah. Yo. Nyo sabananyo sawado tu tagantuang wati dengan innamal a'malu binniyat, tagantuang pado niat. Awak kan sakadar mamanggang-manggang, apo nyo do, angkuah, kan dak do marayon, kan ado, kan itu? Jauah sabalun tu kan dak do awak manggang ikan, kan do, dak do awak manggang ayam, kan do. Tapi kebetulan dek karano malam tahun baru, cak, kan itu? Mangko adolah tabatik di ati, ayo, manggang ayam lah nyo, manggang ikan lah nyo, gak duo ikua, kan itu. Berarti kan ado niat, punyo niat, punyo niat, niat kan tadi kunci, ya. Nah, tu. Tu namonyo mubazir masalah pitih abih, harato abih, doso dah. Kan siko tabedo awak dah. Pi pitih abih, kalau lah dapek pahalo dak bagai doh. Ko pitih dapek, tapi doso dapek dah awak kan tu. Nah, tu namonyo mubazir harato. Di mubazir umua, mubazir harato, sudah tu mubazir waktu tadi, ya. Mubazir umur, mubazir apo, harato, mubazir umur, waktu ciek. Nah, di waktu, jan kito sampai mubazir, bak kecek tadi ko, waktu nan ka tingga kini ko, al waktu minaz zahab. Waktu tu anggaplah sabagai emas. Jadi kan baharago, kito hargai waktu tu, masih tingga ko tadi, memang kito hargai mukasuik tadi, kito isi dengan kegiatan-kegiatan yang berujung amal soleh untuk awak basamo ka depannyo. Nah, kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kami caliak memang untuk tahun kini memang lah jauah kurangnyo. Masalah tahun baru tadi memang lah jauah kurangnyo daripado dulu. Dulu kalau kami malam tu, kalau dari Lubuak Malako tu, indak iduik lampu doh, mungkin tarang dek uruak api sapanjang jalan. Tapi kalau patang mancaliak, alhamdulillah, indak sabarapo lai doh. Indak sabarapo lai. Berarti kan lah barubah juo awak, betul. Lah bansua-ansua barubah juo, betul. Jan awak tolong juo urang tu marayoan ari rayonyo, bisuak lai cukuik ari rayo awak se. Nah, aku ado lo nyabuik saminggu pai raunnyo. Ya, alah barapo tu? Kalau kecek ulama awak, harato nan kalian miliki pado hari tahun baru itu lebih baik diberikan kepada orang yang membutuhkan daripada dipakai untuk payah-payah raun kenyak, raun ken, bali ko, bali ko, kan itu. Lebih baik ulurkan tangan awak kepada orang yang membutuhkan. Ako yang dianjurkan oleh ulama. Berarti abih pitih katiko itu, tapi mandapek amal, ko pitih abih minyak oto, ban oto mipih. Ha, doso dapek lah, kan itu. Dek karano niat lah bapasang untuk marayoan namonyo, kan itu. Tapi insya Allah mudah-mudahan nan awak lah jauah tingga, apolagi nan kelompok majelis taklim ko, apo ko, kelompok Yasin ko, nan iko, yakin ambo, dak ado surang juo awak nan marayoan tahun baru tu patang. Sabab dak nampak dak ambo surang lai. Iyo lai dak ado. Iyo lai. Nampak di PB dah, Nengkau. Ha. Nampak di PB. Nampak dah, Buya, di Instagram. Ha, iyo tu. Iyo tu. Dek lai di Instagram, ambo lai dak nampak dak ambo tu. Kan dak salah ambo, dak nampak dak ambo tu, betul. Tapi kalau caliak di HP, lain doh, yo, sorang-sorang. Nah, tapi itu jan salah paham, Bu, beko jan kecek lo ambo managaan, ambo dak pernah managaan. Mangalang ambo dak pernah, managaan ambo dak pernah. Nah, nan abih pitih awak juo, gitu dah. Nah, nan ka manangguang awak juo. Nah, nan ka badoso awak juo. Nah, cuma beko kalau dak kami sampean tu kami kanai lo. Nah, tu nyo. Di bisuak urang tanyo, urang tu, "Alah, sampean sae di kelompok apo tu?" Yo, kelompok yasinan tu masalah tahun baru. Ah, bisa ambo jawek lai, cek ambo kan itu. Tapi kalau dak sampean tu, kanai ambo dek, betul. Atau bapo je kecek jamaah tu, mangguak di dapan angannyo je. Cek, atau cubo lah. Iyo nyo, yo, kau nangguang. Kami nyo pakai ikan, mangko pado baluto lo, kami kangkung. Ya. Ya. Iyo, dak. Iyo, dak. Iyo, kamu nak bisa baluto, kau nyo katen. Dak, iyo, kau bisa dah kan? Nah, dak bisa. Makanya kalau lai niat nak makan ikan, nah, dak jujur. Tapi kalau Iya. Kalau lai niat dek taragak nak makan ikan, kan niat tadi kuncinyo. Dak bagai dah. Ya, dak bagai. Ah, bakaraoke ko, nyo kan tigo tu dapek tau. Urang yang bakaraoke-karaokean manyambuik tahun baru, iko tamasuak namonyo, partamo kan nan awak ikuti tigo. Partamo Yahudi, nan kaduo Nasrani, nan katigo namonyo Majusi. Urang nan bakaraoke-karaokean iko ko Nasrani ko. Nasrani. Ah, tu nyo. Ndak saketek babala ka tapi jalan gadang tu, ha. Oh, la ilaha illallah. Ya. Ado tu, bacaliak. Ado, ya. Ah, itu Nasrani. Itu termasuk namonyo meniup trompet kan, tu musik kan tu. Itu Nasrani. Ah, kalau urang nan panggang ikan, nan panggang ayam, iko Majusi. Ya, tapaso lah jo nyo kawan isuak. Man tasabbaha di sini tu, man tasabbaha biqaumin fahuwa minhu. Tasabbuh tu berarti mengikuti. Nyo tigo tu, Yahudi, Nasrani, Majusi. Nan Nasrani tadi trompet. Trompet. Ah, tu nyo nan musik-musik tadi. Nan labiah parahnyo, buah nan labiah parahnyo mah. Ari lah jam 1. Lah jam 1 malam ari. Urang tetangga nan nak lalok sabalah umah. Nah, inyo bunyi kacabiak jo karaoke tu mah. Ko kan dasar dak parasaan mo. Di, dak cicik dapek inyo lah dah. Dak cicik dapek lah dah. Mangganggu tetangga jo nyo. Yang pai marayoan ulang tahun Solok Selatan tu, doso ko. Ah, kalau tu, tu dak, itu kan pemerintah namo tu. Itu kan ulang tahun ke, dak, apo namo ko, dak ulang tahun agamo dah. Kalau nan tahun baru Masehi tu, tu kan tahun baru agamo urang non muslim. Sababnyo kan banyak kajinyo tu, panjang kaji tu mah. Lahirnyo kalender tu dulu ko. Dia ado namonyo dewa bamuko duo, manatap maso dapan ciek, manatap maso balakang ciek. Itu nan lahir pado pas malam tanggal tahun baru. Oh, tu apa? Itu. Krishna, ya. Nah, jadi mudah-mudahan kalau lah ado nan talonsong talompek jo awak tahun-tahun nan balakang, lai iduik jo awak tahun mungko nan awak pikia lai. Ya. Yo, kalau karaoke ko tadi, kalau lai dak untuak malam tu, udah dak bagai dah lah. Nyo kan nan babayo kan malam tu, tu mau sabuik. Sedangkan urang sabalah umahnyo sakik gaman, sakik gigi, sakik kapalo. Nan inyo bunyi kacabiak karaokenyo tu sampai jam 1 malam. Aduh, karaoke, mah tu nyo pai lo ka bawa, apo, Sakik kapalo dah, kalau keo dah hilang kek palo. Sabab kalau urang mangganggu tetangganyo, hadisnyo kan jaleh tu, "La yadkhulul jannata man la yu'minu jaruhu bawa'iquhu." Dak akan mancium baun sarugo doh bagi urang yang mangganggu tetangganyo. Taganggu dek tangan, eh, taganggu dek muncuang, eh. Ha, kan taganggu namo dak? Nyo namo kasuik di kalau taganggu, tapi kalau sato nyo joget, berarti sanang nyo namo. Nyo kan ado raso taganggu kadang. Iyo. Kadang anak ketek, kadang kan tu berarti kan taganggu urang tu. Tapi kalau lai sato lo nyo mancaliak, kan sato lo nyo, berarti tu suko nyo namo. Berarti dak taganggu nyo, berarti sato nyo. Lapeh lo nyo badansa, kini tu lah. Ya. Nah, jadi mudah-mudahan, walaupun awak saketek kaji awak pado sore kini ni, mudah-mudahan bisa. Tanyo, Pak Buya, di luar apo? Nah. Oh, apo, di luar rumah. Padusi ko memang tak buliah mangantakan, istilahnyo maaf, urang ka kuburan, urang meninggal. Karena aurat awak padusi ko banyak. Ah, itu yang ditanyakan. Oh, betul. Ya, ya. Ya. Nah, bukan mukasuiknyo makna hadis tu bukan masalah aurat. Ya. Kanapo? Wanita ko aponyo jiwanyo rapuh daripado laki-laki. Nihayah, manangis, ah, tu. Jadi, kalau wanita kan di kuburan kan banyak manangis kan padusi kan. Nah, laki-laki jarang nan matoknyo beta. Sabananyo itu nan makna dilarang wanita mangantarkan jenazah, takuik beko timbul namonyo nihayah, meratap mereka. Kalau masalah aurat, tetap urang pai maanta jenazah tu tetap auratnyo tu ditutuik tu. Ha, yang dicegah bana tu sabananyo dilarang dek Nabi dulu, perempuan janganlah mangantarkan jenazah, takut terjadi nihayah ko tadi. Pabilo nyo beko nihayah di kuburan, mangko nan keluarga ko tadi manjadi diazab panyebab dek nihayah ko tadi. Tu sabananyo. Kalau lah dak matok, dak ado masalah. Nah, nyo tu nan sabananyo manuruik hadis tu yang dak buliah nihayah tu yang maratap. Sabab lah ambo caliak salamo ko, ha, nan matok di kuburan tetap padusinyo. Nan laki-laki tu paling-paling beko nyo, yo, apo, kajangannyo cek nyo situ mah. Ha, kare badannyo tu paling-paling nyo. Tapi kalau nan padusi, yo manangkuik-manangkuiknyo situ kan. Ha, manapuak-napuak dado, ako yang dak buliah tu sabananyo. Nah. Ya, tu yang ndak buliah tu. Nah. Iya, nyo dek uang banyak tu sabananyo tu. Dek uang banyak tu. Kadang dulu, Ah, kan itu tu. Takuik disabuik dek uang kan itu. Ah, mangko banyaklah kito berbuat karano takuik disabuik, oh. Samo, mohon maaf. Ya. Ya, samo, mohon maaf. Pai monton baban ko mah wang. Eh, kok ketek mah sabuik lah dek wang ko mah. Kan dek karano wang, padahal kamampuan dak ado sabananyo, bapasuan jo lah. Ah, tu namonyo karano baramal pun baitu jo. Padahal yang dimukasuik ka dek Nabi itu adalah pertengahan. Di mano mampu awak, mako dikatokan la yukalliful, dak diberatkan dah beta. Di mano kamampuan awak. Samakin dak manangih, samakin rancak kaluarga ko tadi. Jan kecek lo rancak manangih tu leh. Samakin dak matok, samakin rancak. Ado romo anak Karimudo tu, kan, bini lah maningga, sai lah. Anaknyo barapo urang tu? Indak ado surang juo nan matok pamantau. Gak surang juo dak ado dah. Ya, dak ado surang juo lah. Nan manangih pulo ndak ka manangih, sedih pulo ndak sedih kan? Manangih buliah, tapi jan. Ha, nyo nihayah, nihayah tu maratap kalau baso awak. Di tu yang ndak buliah tu. Lai buliah pai ka kuburan, tatapi yang dilarang tu tadi sabananyo. Dijago dek Nabi kan tu tadi. Jan sampai terjadi nihayah maratap di kuburan, ndak buliah tu. Kok tibo di laki awak, kok awak dak buliah lah, caknyo dak mungkin dak dicaliak, ado kan pemakaman terakhir. Oh, iyo, dak mungkin lah, dah. Heeh, ya, ya. Lah sayang pangabisan jo udah mah, bagak dak ka dicaliak. Ndak kau sobok lai, bisuak tak lai kau sobok, entah indak lo. Ha. Yang dimaksud dengan manusia yang berpikir untuk hidup setelah mati, tadi apa tadi? Berpikir hidup setelah mati,